Kedam tang kontain ko rapliang bong India de ralo COVID-19 na kesopen bankruptly apran kedam a report longpon lo. Delhi lapen Himachal Pradesh along rialong bangpli Gujarat Jammu and Kashmir Maharashtra lapen Rajasthan along rialo inud. Labangso COVID-19 na keso kelong aphai ke bat lapen kithi ke jang satami aphai nang bat bom ke theklong a joksi Brihan Mumbai Municipal Corporation mati BMC hin pen kedam tang jang mia cheklo ni phai kep urmia ni kaddu kawe keso derabang keso kachelang dunatum woreng klembang anparta BMC hospitals angkang ke do anatum aphan max ke envek ji aphan aron pachini pondo BMC hin pen artaning kan trok ke pen athak arling ke saratum aphan covid ke so pen kachere pon thek ji aphan pura kai ke face mask ke enver ji aphan si pin khat pondo Mumbai rong Sophia long ke dam tang ni trok an ke aniwang amatsi bang pharohini sose abang phwa tum covid ke so kacholong dun dolo pinier ni an Mumbai rong Sophia long ke dam tang ni pen pangrum pet lo pulotang te covid ke so ke long a phaila ke lakhri sira suri phokebra near cap an dolo la pen ki thi ke jang a phai setame suri kreser kebra pharo trok sira phokeb an dolo la bangso ke so puthot nang kang dang thu boma jok se kachelanga hemdo analong Kacirok tok lapen, kacisik mekpen, kidoji aphan pura, kacisik padopondo. Union Health Minister Manshuk Mandavia ahin pensatami labangsok kacisik kacedang ko andomapu kacini ponji aphan pura. Jajar All India Institute of Medical Sciences mati AIIM esalong an humri damdo. Lasosi kaddu kawe along ritin along Health Ministers atumaphan methang along rialong kaci humri dam repji aphan pin khat ponlu. Union Health Ministers a hin pen non ke klang bom influenza like illness mati ILI lapen severe acute respiratory infection mati SARI ake solong arsik jit pen kelang chari dunji aphan satami kapin khat pon padolo halapu Delhi rong sopi ke so kelang asa hema hin pen ke paklang pon ke Delhi rong sopi along satami arni sivet ang bongsi pharoplira trokner kebra pli an COVID-19 ake so long ponlo nonama Delhi along Seka chelanga hemalong surihini ra pharo ke thomra ner cap aphai an COVID-19 ke so chelang pon bomlo National Desk Report Karbiang Long Live